Mwancho muligereria Gusii Voice nteko bakirambia mono sibantu bali bagendete kutuligereria na boyo goto watch. Thank you so much for the good people bali bagendete ku subscribe base Gusii Voice. Ando ntora subscribe target yetu na badeti mutinyo iga chama tukatikaleta 5. I wanted us to hit 10k. I was requesting you onye kuligereria story tutara subscribe, please subscribe. Umugano wolto akolete chinsemo chia buchura iyo gutoka ime ya Nyamataro mongino yomo oyuriko aguranse asengencho yobugima bwa mwikiri oborema agataete wikira bono iga abantu abange bakakunwa ne story iria abandi bagatanga magnite mongino yigwika tumo support. Thank you so much as bali support so far. Ntwagorete some food stuffs asengencho chocolate mongino iga endagira bunabona y'ibituma tukagora ibitume guni amavuta isukari sabuni n'ibintu binde basic few basic needs cia asengencho kugenda gusukuma ubugima nabo igo ase contributions chinde tokaranga tigatokore enyumba because mungina akorera mononga agachirwe nyumba ondi bwensi orata kumu support elia mu support yasingincha twali nyumba ngao asinginche yamete erenke nabo igo the condition nyumba eli telingia tegero mungino na kwana about okomokonya enyumba nandi by the bantu bali bakulinkia kogero mungina tabwatie wheelchair mungina nabwate wheelchair lakini kieko gerata gutumike wheelchair sababu nari one nga oisuguma mundu tayena ndi muntu yogonya utetanya gutoka bono kirenga kiari maiga yawe tayo nabo igwe yogo isuguma magoko tabwati chingoga mbati nguru chiko chirabwo atugintu ngonyo gwisibiti ndikonyara gwisibi gwiri cyane kinda kaventari mache bakobeka bansi bino mwana yebona oyo taite ko none yangere ngote tindikonyara kobeka oyo tete ko konya igombi yago konye kwagache nyumba nyumba nje ne nyumba naho ndiri nago tebe na nyagakire nyumba ingarega nabona bageni bane bakite ngasinyo sinko babekire ibirogo bayikaranse ngabaira mu mumura nubwo atari bagali kwagache nyumba ngayitura agache nyumba ngeteko kwagachurugurari ugorongwa ndenga mumurana barache ose asaye gona mate yaya tinko agacha mata no mwana nyana atebete ne aguchikwagacha mwayire gurari gona nje nonko beka toberamo mata iguri mana batete ne seme yamitigara ori gerute liya gurari no nyumba ichiru murenga iguragani chiru musatu tegwisane era bingare bone ichichini na chiba chinke erimwe yamwe babuna bone mundagira bune yiga yabikworo ne kurara n'abachikuru bawo okay umwanchi muligereri go kwande enyumba echiru musatu nyumba echiru musatu sitting room store nabo igo ne bedroom naga chikoni rende katoke iskoiga ni chikoni iteko be chikoni yo yetigale ko be chikoni yo bya kirimo someranga mari abo basomira mariko nabo abo bakwanite no mwana nagoteba ngotugatura chakira bone kibunge kikyemerengania 20 nemo ibungo byaye 13 gatana omuntu uria ogusieka amato aye ngata igwa ekirero kyo mutaka nerekero ararire takoigugwa ngobonekero ogusieka amatao tuigwa mangano mutaka akorera gocha asoro mokonye naye Nyasaye kero gucha konyora naya yao Nyasaye kerago nurira takonyara gukoigwa buna mwatekereiro mongneyo una ukwana egenta kanene nkiria tetenga oyo ramukonye amukonye kwagache nyumba nabo wheelchair babwate lakini tabwati amaboko yogo yesuguma nabo igotate ko depend mono sumuntu kumusuguma sengencho na orisi abantu they are busy na magimabo yakobega senko sana erego depend umuntu nande bono bunalebieka mangana nigakuba amakonke bisa bono tawatanga panaponia pananjia ebundi egatoro ki measurements chemangana yo kwagacha equipments chitoka ne iri etoga chiro mongine nyombenya tegerange bundi orore nkie kweresa about equipments chonsi ipi mwancho muligereria litkore bono twaranga tigango turatema gupima maite panaponia pananjia tigatura pima ngo enyomba echibuti echiru musatu buno mongino yagatanga ondora atakumwagashira nyomba nabakora ki nabakumwagashira
ni matenga abantu bali siko gana bakunyara bono ntitura kora quotation tupime nyumba echiru musatu ebundi ne werega ebundi bono no tura on tonge getekia abo ego tikobe 18 20 ega abo abune 18 aigana 18 abune 18 ebo achiru muberega tumanya konjo kaiga erukuru abo eche kurose getekio yes eche bakaga iga 22 ga 18 21 yani 21 18 iga bono kurwali go tira 18 21 ine nyombe nene buye saine ikoba chiru mubere moina plus na sitting room ngari biyega igo chabere sato achiru mumere mate ruguru plus sitting room plus ero igo ni sato ero yabere sato okay gona nde naga chikoni elieti galiko be chikoni akurukuru ari go so ko cyari so chikoni yo korose ndagero bona ene bundi enyombe echiru musatu kwagacha pakere kurunsiga pakere bakaiguru totebyango so kwagacha chiri gori chibese gose bisigisa kirege yani nyomba to mbinga flat bono naye to kwegasi ebune bundi nkiuganiri pakenyombe yere pakaiguru ganiri ga ganiri ebisigisa chindege na mabati nemesumari ibino bikuraje site kwanza yes bono tuchakire bisigisa byenyombe birenga bisa biko ande bisigisa 32 ebisigisa 32 gesigisa ke mone chibese irenga 150 plus ne chindege nacho chikoba 38 chindege 38 nacho 250 ejemo 250 emo 250 emo times 38 you 9500 plus ilitwanya ora irenga elifine miangapi pono 500 800 1800 okay togenda rali ogenda bono FA oike bintebya yes stoko bikora korunguru mata ali binachire bireti yali chinda to konyokoliki nyamataro yani nyamataro ali one kali mate kuboli bintebyonsi na bira go sabe triple ya muna basali 500 andira ni chindege nacho chili ni 3 chiri busatu bintebyonsi bike saitia okay sawa chiri busatu ngonya kwa katoli tsabu yeto nya komenta chiri busatu to ende na ande ente kyao mesumari mesumari ye chibayeji njine ko bachikiro sta ekiro ngwani 80 chikiro sita 180 ekiro chikiro sta ekiro 180 yibona abeire 1180 ya mabati kiro 6 nero ya mabati kiro 6 1 nero 240 times 6 ine 1500 abono ge nyombe ibino to kwani to ikirego ya tene ne complete mirango itayo bono ya tene chindege ne chi yani be kirona ngenda tarake une chindigi choka chiko be kwesike okay igona chindigi ntura akasabu yero ne ronde twake bone chindigi chiro chine chibolio boko bibiti chindigi na chikondo chindigi yange 40 kwa mona kere kona to waka imena isiko 40 times 50 to waka imena isiko 40 times 50 yo chiri bubere joka okay yani to chibekira nende se gari riegocha yana mutura chirute igoro okay ereta ne gocha tu okay bona gwe nyumba ya etana ni round bona abu ya sibiru eske joka bone gojikomo eske gojikomo ndora beka se mirango gachi frame jirije mirango ndora beka frame ndora beka mirango ere manerenga iga abu mabu ebere na isika mataba gusimba na temba bwato yoge sakuna bweli mirango eko bene mirango ene murango ya manirenga murango ya one tauni gari bali kono 3500 yole bwate frame ule tito okay lakini amoko bagusokora okay sawa togende chitirisa irenga chitirisa ga tokobeka bono ko murangura tobeka ya murugura na sakura tirisa mate ibere ruguru ibere chininye chitirisa inye nombe bwa chitirisa inye mirango ene okay twarure se chitirisa ene mirango togende amabati tu 130 mabati 30 tigatobekere 35
sawa te 35 kirira tika na butuka no chirichi mabati atobekire 35 libati limonirega kwa boli ali elinata ku 1020 1020 1120 yabona te tobekire 1100 tobekirare tobekire on the higher side ingaki ina bokonya ikirau ono liamente rosili agule lakini liramente taribo 1100 igabona meaning tobeke 38,500 transportation ya mabati ya kurwali baka alibona ono kurwali ng'ang'ero kora no 500 omuntu awikigane pipi okay igari yani 500 jinsa na butokora para aro nawe para naro ndia mono togende flow nde tonyebeke nyombe flow flow bono kana bira chiguru aro chipika bubere esinsoka chipika bubere chikoira irenga die tu agorite hono irenga riri chipika bubere chiko 24 chiguru 24 kwa mane kwa 12 ande 12 yes neji simiti irenga 24 plus simiti irenga enega sto kwa bona kaba accurate simiti tu irete matali simiti isano isano tu irete isano simiti rabo chiko no 15 simiti ko kaba ke baranda isiko ko eta 15 simiti ya monirenga simiti dali 850 simiti 850 igobona 850 times ganto gekoro kwa 850 road oxide yabo siringi 350 850 times 15 that is 12,750 plus 25 mchanga pickup moja pickup ya mchanga 25 litwa 2500 iko chi pickup kwa teba ibere 5000 plus 5000 togende plus red oxide kwa teba ibere irenga isato 350 plus Jones 350 Jones eja monti packet ya meko ba 350 kawana jire bucket wona bucket chiko baisato bwana yere 350 plus 350 plus 350 to ikire safe flow 18,800 yes togende gento kende gekorokuki ngutu atigairi ndo chenga twakole wona ngento tigatinlepa omoro mulende omoro bono aturaga ntuguru no neti matinga chipika puinyenji satu njisane pika po ya monire nya kugura pika po ya monire rona nya konyugura mu ero na nya kugura timatire ngaba konyo na bago chikonya kubolda lakini toko expensive to gwita ni muchanga uri iguru oro bako bensake okay ntoka netie kogoto akogote pika po ero nero timatinire nga timati etipa manyetene libusaba anye tipa ke libusaba igobona yina bera be 1400 gati abu 3500 au bona tobekere 4000 ni pickup senjo skogali at least abeku ebuate baranda yes bona inkinande wekera bundo twakore leba bantu bali ngo takire gotwara gama tabona ko chuko nchaka kunuse bakachingoro pakeike igoro yomwe usitoguranye beko mangano koma ko so kwa na chumura byonse koma na baba ko ligibono gaiga troche kartwa kodre okoma bantu beke ntugoro iga tunyakira chindiki to beke merangu baome ngaki yo koma na bato kumanyanki eko bona njengo chanye tereke ikunye chingoro mpi membeke merangu mbeke geregendo abukongo na bibitini choka 15,000 ngol geregendo baka chindiki njengo akirani pake merangu baka mabadi 15,000 labor nechibundi chia gaibona yo kora chibundi chia nche maitenga kingokora okay na bato ikinga kina na bato bageni but bona tetora bekire quotation ya 15,000 taribo okay bono esabu inkunya kande onsi pye mwanchi muligereri buna kwandere nkunya kuli nkwanda ndike nando nyakura uko kulikangole nkwalikire kurwa bono tumaye kumanya quotation yonsi ipinga kire okay tumbinga abantu ngoma bali abakome nyombe irenga barakorera abantu bono ko bana nture rugo konya enkoriye bichana nge bineiga bitano bye chinguru tubaka ni mine wame one day bakole giche gente ke natonyore nyori gesima kirato ka kibwata amaji lakini tutambanya kituranyore sa macha akoraki ya macha bono ntoli gibone ngaki bona bichana iko kwate na buko beka abantu bichana ibikongu bane tubaka ni mine ande baragire buya ba kigente gitukeli mo gekoreki kere kuru
Alright. Ancho muligere linko lengi una wikiragagu ine quotation yo kwagache nyombenya yo mongino iga maybe yo nyasaye kara ukune naboko koraki naboko okoranje kimongino tura mukonye ase contributions cire abantu babere bakora nyasaye wanchire ngato abekire a structure ase nginchego cha kenyomba to batanga tigato chake astokolema toirana asmole to batenga bono twalemire so far enyombe iga bunoro chiga twachakire bunere a condition bono yikirega twarosire nyomba tuyikire bakayigoro egento bono tutabwati namabati amabati emirangu ere mirangu 1 2 3 4 emirangu ene by then tubwati emirangu ene chidirisha na chiro chidirisha na bochire 1 2 3 4 chidirisha na chiro chinye kegima onde ura support. By the way, I know if God can bless you elio ogolero mongno ya mabati nyombega ni mabati 35. Yes, ribati elmo is 1100. If God can bring you to a place ngote bagora mabati ons well and good. Onye koragora mabati 5, onye korago ribati elmo uragora mabati 4, mabati 10, God will bless you because mwensi toche gutangasa gaga totebenga muhakonyiro mungina senchira yo wikirano kabisa yo uragora murangu uragora chidirisha I will still appreciate. Na boy, by the way, ntoka ni iri nyombe ya kira ya eldre torenchira kituragorero mongina no ene birogo bikeigo nemesa na boy go ebitanda bibere nechi mattress ibere lyo mongina abebuya. God can bless you in that scenario. Mayenga nyasango kosukiale nyasago goskriel tokonyo mongino iga togende bagateba nga konya ayogende nyasaye nyako gosisenia ni maitenga nyasango gotumekale onye gotete gutumira mabati. By the way, tutumira mabati onye gogontinga no na sama mabati yakarenge ndengoi ayentebi na bonko endangoi kuroro elito konyo mungino iga enyomba ya ere boronge timba tikende comment kurwa saiga tige cameraman yane ebaroki ekitu akolre sofa gocha na boiga stwatiga iri nyasa ni matengo go senior na ndege ndira ko watch Gossy Voice mancho muligere Gossy Voice enyomba na ere iga sofa ekena kitu akolre twabekire chindege chekera ma chindigi gaga cyo kubwata gaga bado nchira isana toga ni chindigi na ndange 50 eliebe complete imena isiko liste abantu bakomenya oli bagandiro. Yes, chi post chigana chiro chino chire bisigisa twabekire mirango buna nabatebi mirango nene murango yo monoyo. This is the main door ono murango ogoso abone yomaita bagusimbaga ngote barenga mirango ebere oyo bweri no yogesaku mumaiteke gusiekyo. Yes, murango yo monoro yo no yondo kabere no royo kigima ne bedroom ya murango ndo yoga ne bedroom ya kabere murango ndo yoga go meaning toga ni timirango angene mirango ene ne nyomba bunere sitting room muroche bunere ngale sitting room yoga na bekuga ni chitirisa ibere edirisha ya side yemo edirisha maybe ya bosye yemo ne bedroom iga nega ni edirisha yemo ne bedroom elia nega ni edirisha yende nyombe iga mabati ekoira mabati 35 undora support ko tugodra mabati ase nyombe iga mabati 35 libati elimo 1100. If you can support kugura mabati no na 5 10 osanya sai gara useni yote wenga magnet wa sechio 1035 tia mabati ya igonsi ipi you can send na twagache tubeka mabati ya once and for all nyasaya gende go sesen 35000 mabati on spi nyombe iga gosebo igo kura support mabati no na 5 10 God will bless you. Ondora tewenga magnet ntigantere ndire mirangu ni maitenga nyasana bako goseni ondora tewenga magnet ntigambe kisitirisa goseni tigambe kebirogo goseni tigangore getanda ne mattress etokura saiga totigo mongina kagendete no bimba bwae nyasana bako goseni mwachi muligire ntwalete ndagira gaiga no nabatebi ndagira mongina ga appreciate kabisa lakini gusaba kwa yako tayanga konye nyomba. I know God will bless you. Ekerora bless you mongno iga. I know God will bless you.
icyo murigereri bono buna mwarigereri tour yenyombe igwikiraiga. That is what we've done, and I want to thank you so much as well for being part of this journey. And I know God is gonna use you in a big way, singing cho tokole esabali yetu cha gitamo mono de amenyo mobia nande Nyasaye agusiseni. Contribute to this cause el tokole. Nyasaye tigagufune okora mabati. Iyo tutagotokora mabati on people na nateba. The cost is one mabati is 1,100. So mabati 35 you can the cost. If you can manage 10, if you can manage 20, if you can manage all, God will bless you. We're gonna have a bitanda bibere getanda kama, by the way, it's amounting to 5,000. So bitanda bibere, that is 10 mattress 4,000. Meaning that is 10, that is 20. Any korago bitanda bibere, that is 20,000. Sitting room, a budget ibirogo, it's amounting to 20. Ibirogo bibere, sofa, that is 5,500. Nichi cushion chabo, just 20,000. If you can manage that, God bless you with 20. Mirangu nene, nabo ige mirangu yo nichi diricha ninye, Nyasaye tigausuke mu igamenye abugimubye. Bondi jate abantu boko omana nini, nabo igo moswati inalege na bako bakonyisi. Kora kikoma amangana amayakoba amaya kegima. God bless you until the next story. Number your contributes is on the screen, so anyone who can feel touched nabo you can contribute that number. Ondote tukongakira esimi antumeno ena sama bati yale ngende koi, just call me with that number. I'm very free to go there. Ngende koi ya mabati ajisora ntebiara. Ondo otete kontenga makina tigando yibiro ukuru asikete ncham ready. Kwenda kuyo. Kontenga ngendo ichi mattress kuru asikete, I'm very ready. Just call me, I'll rush there. Editora injira kitoko put a smile asomo loiga. Ntotiganya korera mo namatka igali rena mange, maybe ngakia Yesaya kumutumira umusamaria mbona. God bless you. Let's meet in the next story.